Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон нӕ ныхас сӕр у Ӕрыдоны районы фысвосы куыст, фӕлӕ уал не ргом аздахдзыстӕм хойраджы ӕргъты ивддзинадмӕ. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хъӕууон хӕдзарады министрад иудадзыг йӕ цӕст дары ӕргътӕм, афтӕ 2026 азы дыууын ӕртыккӕгӕм мартъи сбӕрӕг кодтой ахӕм ивддзинӕдтӕ. Бынӕттон маргъӕн фабричы ӕйчыты аргъ фӕныллӕгдӕр сӕдӕйӕ 92 сомы онг. Ӕндӕр регионтӕй цы ӕйчытӕ ласынц, уыдон та уӕй кӕнынц 130, 130 сомы онг. Уый хыгъд фӕасламдӕр маргъы фыд 210 сомӕй 200 сомы онг. Цӕхӕрайы кило ныр у 46 сомы, кӕд ӕмӕ уыдис 40 сомы. Уырыдзы у 48 сомы, килойӕн раздӕр та 40 сомы. Ног къабуска уыд 40, ныр та 43 сомы, хъӕдындз фӕзынаргъдӕр 10 сомы, ӕмӕ ныр йӕ аргъ у 45 сомы. Картоф уӕй кӕнынц фӕндзай фондзӕй 65 сомы онг. Чи зоны, бынӕттон фермертӕ се ргом фылдӕр халсарты куыстмӕ куы аздахой, уӕд ӕргътӕ дӕр фӕныллӕгдӕр уыдзысты, рӕстӕгӕй амондзӕн. Ныр та фӕстӕмӕ раздӕхӕм фысвосы куыстмӕ. Чи зоны, искӕмӕ афтӕ кӕсдзӕн, ӕмӕ дзы уадиссагӕй цы ис, фысты фыййау фӕхизы ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ сӕ бынӕттӕм ӕртӕры. Фӕлӕ уый бынтон афтӕ нӕу. Зонгӕ у кӕнӕм Ӕрыдоны иу ахӕм хӕдзарады куыстимӕ. Паддзахадон программӕтӕй иу у фысвосы куыст парахат кӕнын, рӕстӕг куыд амоны, афтӕмӕй ӕнтысы. Ӕрыдойнаг фермер Тедеты Гамлет дӕр уавӕрӕй спайда кодта. Тушинаг фысты мыггагӕй йӕм ис 2300 сӕры. Ныртӕккӕ дӕр фысты нымӕц бирӕ кӕны, бонмӕ сыл бафты фӕндзай уӕрыччы бӕрц. Фосӕн сӕ зайыны афонтӕ хынцгӕйӕ афӕдзмӕ бауыдзысты 1600 уӕрыччы. Адон сты ног къордтӕ. Ногтӕ чи зайы, уыдонӕн ардӕм бацӕуынц, там къорд рымбырд кӕнынц, там дӕр базмӕ сӕуынц, афтӕ сӕ. Йе ацы уӕрыччытыл цастӕ цӕуы? Йе ном кӕуы дыууӕ боны. Мад ӕмӕ йӕ уӕрыкк цас вӕййынц иумӕ? Ам? Ам дыууӕ-ӕртӕ боны. Фӕстӕ сӕ фӕхицӕн кӕнын? Уже ардӕм цӕуынц, ме нам къорд ӕртымбыл уже 350, 360 головы къорд цӕуы. Зӕгъ-ма, хорзӕй, кӕд райдыдтай фысы куыст кӕнын ӕмӕ дӕм уӕд цал сӕры уыдис ӕмӕ сыл уӕдӕй цас бафтыд? Уӕд балхӕдтам иу 350 головницы автоспират. Уый цал азы размӕ? Мӕ иу дӕс аз мын арендӕйы уыдысты. Арендӕйы сӕраппонд цӕмӕй фӕнзӕм акодтам сӕ. Дӕхӕдӕг райдыдтай кусын? Фӕстӕмӕ та сарӕзтон арендӕйы стыр час. Цы у ӕппӕты зындӕр ацы куысты? Ӕппӕты зындӕр у махӕн хизӕн нӕй, кусӕг нӕй, иу сӕ зын хъӕуы. Быдыртӕ нӕй. Стӕй ма кӕс, фысӕн, ӕвӕццӕгӕн, канд йӕ дзидза хорз нӕу, фӕлӕ ма йӕ къуымбил дӕр. Рагзамантӕ дзы пайда кодтой, абон та? Ныр никӕй нӕ хъӕуы къуымбил. Ӕрмӕстдӕр дзидза? Къуымбил басудзын гойгам, цӕмӕй мусор ма кӕнӕм, уый тыххӕй. Никӕй хъӕуы. Ӕмбарын ӕй, фысты нымӕц фылдӕр кӕны, фӕлӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр нымӕц, кӕцы йын ӕрлӕууын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ фадӕттӕ дарддӕр нӕ амонынц. Уый фӕстӕ цы сын кусут фыстӕм, уый сӕ кӕнут? Ну, ерын сӕ брак кӕнӕм, сӕ зӕронд сын айсӕм. Ерын нӕлуарӕг айсӕм, уыдон айсӕм, сыкъау ныззайӕм ӕви босӕм. Уалдзӕг та ӕппӕты ахсджиагдӕр цы у фосы куысты? Уалдзӕг Иры сабрабудкӕтӕ. Ӕви зынгӕ. Цы хъӕуы? Ну, Иры шалдар хъӕуы, фӕлмӕн сӕ хъӕуы, хъусдарын сӕм хъӕуы, мӕнӕ проблема вӕййы. Ну, ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, искуыдӕм сӕ атӕрдзынӕ? Хохмӕ. Хохмӕ кӕдӕм? Зӕрӕмӕ. Зӕрӕмӕ. Уым сӕ фӕхизут, нӕ? Ну, май кӕрӕтты иу двадцатый фӕстӕмӕ иу двадцатый октябрьмӕ сӕ давдзыстӕм. Ныр та уал сӕ сойджындӕр ивӕдгӕнӕн бынат у, Ӕрыдоны кӕрон цы быдыр ис, уый. Гамлетӕн йӕхи фырт дӕр йе рдхордимӕ кӕй хсӕн ис, уыцы фыййӕуттӕ сӕ райсомӕй атӕрынц ӕмӕ сӕ изӕрдалынгты фӕстӕмӕ ӕртӕрынц. Фӕлӕ ууыл сӕ куыстытӕ нӕ фӕвӕййынц, фыстӕй хъауджыдӕр ма сӕ фӕхъӕуы бӕхтӕм базилын дӕр. Давид, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ бӕхӕн дӕр афон у хӕринаг раттын. Цы йын ратдзынӕ? О, хъӕбӕр хорз сты, хос. Гыццыл фӕстейы дон дӕр бадардзынӕн. Райсомӕй йын бахӕрын кӕныс мӕ изӕрӕй нӕ ӕви? Райсомӕй уымӕ ӕнӕхъӕн бон нӕ вӕййӕм бӕхыл дӕр. Ауадзын ӕй мӕ уый фӕхизы, стӕй афтӕ къахӕй фӕрацу-бацу кӕны. Ӕрзӕгъӕм дард аздис, уӕд ныхситтӕм кодтай, О, ӕхситтӕм кӕнынмӕ рацӕуы. Барут кӕрӕдзийы. Пряниктӕ хӕссын йӕ фӕдурынмӕ бахӕры. Ӕрзӕгъӕм ӕндӕр бӕхтын дӕттынц ивынц нӕ, уӕд ӕй байвис? Ну, нӕ. Уже лӕг сахуыр йӕ скоростен зоны лӕг. Адон сты зӕдтаг къорд. Адон кӕнынц зайгӕ. Ер адонӕн се рдӕг, се рдӕг зӕгъгӕ, 15 ссӕдз сӕры дзы ныззайы бон. Ма ӕртӕккӕ хъӕудзӕн быдырмӕ цӕуын, ма дуарӕг уыдон хицӕн ӕрбатӕрын. Адон хӕццӕ кӕнӕн нӕй фосимӕ. Ӕнӕуи фаг кӕнут фосмӕ чи кӕсы, уыцы адӕм? Фаг кӕнӕм, о, фӕлӕ куыдӕй зӕгъон, куыдӕй зӕгъа лӕг, нӕ куы нӕ фаг кӕнӕм, уӕддӕр нӕхи кӕсинаг сты. Уӕддӕр кусын хъӕуы, нӕ? Уӕддӕр кусын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, фысӕн сӕхи взаг и, зӕгъгӕ, ӕмбарыс сӕ? Ну, ӕмбаргӕ куыд, ривӕд куы фӕкӕнынц, уӕд ныссабыр вӕййынц, истӕмӕй куы фӕтӕрса, уӕд уже ӕндӕр уаст кӕны, тарст уаст фӕкӕны. Никуы амбӕлдыстут, зӕгъӕм, бирӕгъыл? Бирӕгъ никуы, фӕлӕ дзы дзӕгъӕл куыйтӕ тынг бирӕ и. Махырдыгӕй тынг бирӕ и. Мӕхицӕн дӕр фосӕй хъом дарын, ну, уже хӕдзар дарын, мӕ хъомӕй дӕр рӕуӕдтӕй бирӕ фӕцух вӕййы. Куыйтӕ нӕм тынг бирӕ и. Фысвосимӕ кусын кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр ӕй зӕрдӕ исы. Дисы дӕр ӕфтауынц. Мадӕл фыстӕ хизынӕй куы рцӕуынц, уӕд уайтагъд сӕ уӕрыччыты агурын райдайынц, ӕнӕмӕнг сыл фӕхӕст вӕййынц. Ныр мын ацы гыццыл сӕныкк скӕны. Уазал ын у. Уый ерын ног нӕу, мӕ бон у мӕ йӕ мад схӕццӕ кодтон дӕр-имӕ. Формал Чи ауарзы, уый сразу дӕр райсы, фӕлӕ вӕййы мӕ сӕ схӕццӕ кӕн, чи фыццаг зад чи никкӕны. Кӕсерӕй цӕвы? Уый нӕу. Нӕу мӕ фарс. Нӕу, уымӕн примерно мӕнӕ хай у, мӕнӕ хъӕрды чи уӕвӕры. Ӕнӕуи та фыстӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хи куыд дарынц, уымӕй дӕр хицӕн кӕнынц. Иу вӕййы, чи зоны, ӕмӕ лӕмӕгъдӕр кӕнӕ та фыдуагдӕр. Афтӕ сты, уый, афтӕ, афтӕ у сӕ хабар. Зӕгъӕм, быдыры ныззадис, уӕд та ссарут сӕ, ӕвӕццӕгӕн, фиййӕуттӕ уымӕ сӕ цӕст дарынц. Фиййӕуттӕ, стӕй сӕ мӕн афтӕ машинӕйыл басӕнтын куыд зайынц, афтӕ сӕ ласынц. Мӕджы сӕрӕн чи вӕййы мадимӕ раздӕр, уый та мадимӕ ӕрбасӕры. Ӕнӕ мадӕй куы вӕййы, уӕд та йын йӕхи ӕрбаласы. Ну, йӕхимӕ та йӕ мад ссара. Ма афтӕ гӕнӕн ис, мӕ мад ныууагъта йӕ лӕппыны? Афтӕ дӕр вӕййы? Ныууадз йӕ, фӕлӕ йӕм ссарӕм йӕ раппарӕм йӕ лӕппынмӕ. Ӕнӕирдӕбон федтам, мадӕлтӕ ӕмӕ лӕппынтӕ кӕрӕдзиуыл цалынмӕ нӕ фембӕлдысты, уӕдмӕ цы хъӕлӕба Уомӕй афтӕ у, цалынмӕ ссарой сӕ лӕппынтӕ, уӕдмӕ афтӕ у. Уӕд ӕрсабыр вӕййынц. Мӕнӕ адон баст сты кӕрӕдзиуыл ныронг. Дзугтыл ӕфтын райдыдта фӕндзӕм мартъи, уӕдӕй нырмӕ фӕфылдӕр сты иу мин сӕры бӕрц. Ногзад уӕрыччыты суанг быдыры дӕр агурын бахъӕуы. Уӕвгӕ, фыййӕуттӕ уыцы куыстыл дӕр ахуыр сты. Фыс ӕлвынын та сын дон ануазынӕй ӕнцондӕр у, фӕлӕ уыцы къуымбил цы фӕкӕной, уый нӕ фӕзонынц. Арӕхдӕр ӕй судзын бахъӕуы. Бонтӕ нымайынц, кӕд сӕ искуы афтӕ кӕнын нал хъӕуид ӕмӕ сӕ бон паддзахадӕн раттын куы уаид. Уӕдӕ бон кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны фысты сӕ бынӕттӕм бакодтой. Мах та Ӕрыдон районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ ныхас кӕнӕм. Сталбег, абон нӕ ныхас сӕр у фосы зымӕгиуат районы куыд ацыдис? Иумиагӕй куы зӕгъӕм, уӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ацыдис нӕ зымӕгиуат, уый тыххӕй ма сӕхи хорз бацӕ кодтой фӕззӕджы хӕринагы дӕр, фосы бынӕттӕй дӕр. Ӕрмӕст мӕнӕ лыстӕг фос ис, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ гыццыл цауддӕр сты, уый тыххӕй ма Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ сын скъӕттӕ хуызӕнӕн скъӕттӕ нӕй, мӕнӕ цӕмӕй дзӕбӕх райсой уӕрыкк дӕр ӕмӕ цӕмӕй сӕ зымӕг рогӕй арвитой, уыцы гӕнӕнтӕ сын нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр самӕлттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕхи хъарутӕй скӕнынц ахӕм амӕлттӕ, цӕмӕй сӕ куыст рӕвдздӕр цӕуа ӕмӕ зымӕг рӕсугъдӕй арвитой, уый тыххӕй. Мах ӕрдӕбон базонгӕ стӕм иу хӕдзарады куыстимӕ, фӕлӕ уӕвгӕ та цал хӕдзарадтӕ ис лыстӕг фоскуыст чи кӕны, фысфоскуыст? Лыстӕг хӕдзарадтӕ нӕм и ӕхсӕз хӕдзарады, мӕнӕ кӕм уыдыстут, уый сӕ стырдӕр хӕдзарадтӕй иу уый тыххӕй ӕмӕ дзы ис цыппар дзуджы, кӕцыты ис 500 сӕрӕй уӕлӕмӕ. Иу дзугы 500 сӕрӕй? Ну, иу дзуг, цӕмӕй Уӕрыкк райсгӕ дӕр сын ӕнцондӕр кусӕн уа, стӕй кӕрӕдзийы ивгӕ бынӕтты мидӕг мӕнӕ хъарм бынӕттӕ сын кӕм и, уыдон цӕмӕй кӕрӕдзи ивой, уымӕ гӕсгӕ сӕ афтӕ ныддихтӕ кӕнынц ӕмӕ сӕм каст дӕр хуыздӕр ис, стӕй дзы уӕрыкк дӕр хуыздӕр аирвӕзы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ афтӕ адихтӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ нӕм район ис 6 000 ӕмӕ рдӕг сӕры фысвос. Сӕ фылдӕр сты мӕнӕ Ӕрыдонӕй Алагиры хсӕн цы быдыртӕ ис, уыдон. Мӕнӕ ма Ибрагим Рубаты министры хӕдивӕг куыд ис, уӕд ӕй фӕндыди афтӕ скӕн, цӕмӕй фосдарӕг, лыстӕг фосдарӕг чи сты, уыдон иуылдӕр иу ран куыст кӕной ӕмӕ ацы быдыртӕ иуылдӕр уыдон уой ӕмӕ сӕ каст дӕр хуыздӕр уыдзӕн, стӕй сӕм дохтырты, фосы дохтырты каст дӕр хуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ гӕнӕнтӕ дӕр хуыздӕр сты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн, куы ацыдис, уӕд ын сӕ фарста кӕмдӕр фӕстӕдӕр ӕвӕрд ӕрцыди ӕмӕ уыцы хъуыддаг нал сырӕзти. Рдӕбон хӕдзарады хицау куыд загъта, афтӕмӕй ахсджиаг сӕм у, уӕвгӕ та лыгкӕнинаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ растдӕр уыдзӕнис, адӕм кӕй нӕ фаг кӕны, кусӕг адӕм кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Ӕмӕ уыцы фарстайыл районы администрацийӕн йӕ бон у бакусын. Кусӕм, архайӕм, фӕлӕ хъыгагӕн, тӕккӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон се ргом ахӕм куыстытӕм нал здахынц. Иууылдӕр мӕнӕ уӕлдӕр ахуырадмӕ тырнынц, уӕлдӕр ахуырад райсой, фӕлӕ дарддӕр цы кусдзысты, уыл нӕ хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ куыд кӕсӕм, афтӕмӕй бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, цардуавӕртӕм гӕсгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, хъӕууонхӕдзарадон куыстмӕ се ргом хуыздӕр куы аздахиккой, быдыры куыстмӕ дӕр, фосдарынады куыстмӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цард бӕркадджындӕр уаид ӕмӕ хуыздӕр гӕнӕнтӕ сын уаид сӕ бинонты уавӕртӕ царды мидӕг равдисынмӕ. Иугӕр фӕсивӕды кой кӕнӕм, уӕд мӕн ӕрдӕбон дӕнцӕгӕн федтам нӕ хӕдзарады хицауӕн йӕ фыртӕн йе рдхорд. Ӕз, дам, хцайыл нӕ кусын, фӕлӕ ӕххуыс кӕнын, ома ӕрдхӕрдтӕ сты, зӕгъгӕ. Ер ахӕм фӕзминаг кӕстӕртӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис районы. Ис нӕм районы уыцы кӕстӕр лӕппу иу сахат дӕр бацыдис, махмӕ дӕр районы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр бацыдис, фӕнды мӕ мӕнӕ хъӕуы хӕдзардӕм куыстӕ кӕн, зӕххы хай мын куы раттиккой, уӕд фос дӕр скӕнин, фӕфылдӕр кӕнин, стӕй, дам, ме рдхӕрдтимӕ скӕнин ахӕм хӕдзарад, кӕцы иумиагӕй бакусиккам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм хъуыдытимӕ лӕг куы ӕрбацӕуӕд, адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы, кӕстӕр фӕсивӕд цӕуылдӕр хӕст кӕй сты ӕмӕ уынгты распас кӕнынмӕ телефонтӕй хъазын бӕсты цыдӕр хорз хъуыдытӕ сӕм кӕй ис, уымӕй адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы. Мӕ мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм, стӕй уый мӕ гӕсгӕ, кӕд иннӕтӕ дӕр истӕуыл хъуыды кӕниккой, йе мгӕрттӕ дӕр ӕм кӕсдзысты, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр истӕуыл та хъуыды кӕндзысты. Ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дзы хорз дӕнцӕг райсӕн уыдзӕнис. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаджы дӕр фӕхъӕуы ныфс. О, фыццаг къахдзӕф акӕн, йӕ зын уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы фӕцалх вӕййы, уӕд йӕ хъуыддаг ацӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, амӕн дӕр йӕ сомбон хорз уыдзӕни, йӕ сомбон, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни фӕзминаг. Зивӕг нӕ кӕны фыццаджыдӕр, стӕй йӕ фӕндгӕ дӕр кӕны ӕмӕ уарзгӕ дӕр кӕны уыцы куыстмӕ. Уымӕн нӕ рауайгӕ нӕй уыцы хъуыддагӕн. Зӕрдӕ дардзынӕн ӕмӕ йӕ хорз хъуыддӕгтӕн ӕвдисӕн кӕй уыдзӕн нӕ равдыст хӕдзарадон, фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ уалдзӕг, нӕ уалдзӕг та куыд фӕзӕгъынц, уалдзӕджы бон, дам, афӕдз дары, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ район цавӕр пълӕнттӕ ӕвӕры, цавӕр нысантӕ ӕвӕры уалдзыгон быдырон куысттӕй, цавӕр халсартӕ кӕннодтӕ та мӕнӕу ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ ныссадздзыстут, байтаудзыстут? Хъӕууонхӕдзарадон министрады дӕр уыдысты. Мӕнӕ нӕ зӕхкусӕг адӕмимӕ фембӕлд уыдис. Мӕйон куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ загътой, махырдыгӕй цы ххуыс хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр сыххӕст кӕндзыстӕм, ӕрмӕстдӕр уӕхӕдӕг дӕр бацархайут. Район хицау та загъта, адӕм бакусынц, адӕм ӕрзайын кӕнынц, хор дӕр ӕрзайын кӕнынц, халсарты дӕр райсынц, фӕлӕ сӕ дарддӕры, мӕнӕ, дам, сӕ хорӕй ауӕй кӕнӕм, уый, дам, нӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ, дам, дзы цӕмӕй кӕройнаг хъуыддаг исты райӕм, Беслӕны БМК, дам, куы скусид, зӕгъгӕ, мӕнӕ хотя бы нӕ спиртзаводтӕ кусиккой ӕмӕ дзы исты продукци ист куы рцӕуид, уӕд адӕмӕн уаид кусӕн бынӕттӕ дӕр, стӕй продукци сыройӕ, дам, ма уӕй кӕнӕм, фӕлӕ кӕронмӕ ома сфӕлхас кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддагыл, дам, бакусӕм. Ӕмӕ кӕд ууыл бацархайод, хорз уыдзӕни, фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕ фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ иууылдӕр цӕттӕ сты сӕ уалдзыгон быдырон куыстытӕм. Фӕззӕджы фӕззыгӕндтӕ бакодтам 2300 гектары мӕнӕу, иу ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг ис хъӕбӕрхор конд. Ӕвзартӕ тынг хорз сты, мӕнӕ сыл азылдысты нӕ агрономтӕ ӕмӕ ӕвзартӕ хорз сты, зӕрдӕдаргӕ сты сӕ уавӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хорз тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Афтӕ ма куыд аныхас кодтам, уымӕ гӕсгӕ уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, надхор конд дӕр, уымӕн дӕр ис гыццыл ма мӕнӕ минералон хъацӕнтӕй къуылымпыгонд цӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цалынмӕ йӕ кусын рӕстӕг ӕрцӕуа, уӕдмӕ тауын рӕстӕг, уӕдмӕ сӕ ссардзыстӕм. Цалынмӕ тауын рӕстӕг не рцыдис, уӕдмӕ та ахсджиаг у бацӕттӕ кӕнын артаг, мыггӕгтӕ, хъацӕнтӕ ӕмӕ уыдонӕй ныртӕккӕ ифтонг сты фермертӕ. Ифтонг сты, уымӕ гӕсгӕ знон куыд ныхас кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын бардзырдтӕ ис цыдӕр поставщиктимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддаджы къуылымпыдзинад нӕ уыдзӕнис. Уый тыххӕй мӕ бацархайд. Фыццаг аз нӕ кусынц уыцы адӕмимӕ. Мӕ бастдзинад сын ис, алы аз дӕр кӕрӕдзиимӕ баныхас кӕнынц, бадзырдтӕ скӕнынц ӕмӕ уыдон дӕр сӕ рӕстӕг зонынц ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон баласынц. Уӕдӕ куыд фӕзӕгъынц, иу хъуыддаг у бакусын, продукци райсын, иннӕ хъуыддаг та йӕ фӕлхасгӕнӕгмӕ бахӕццӕ кӕн. Герман фысы куыстмӕ ногӕй куы раздӕхӕм, уӕд ам ахсджиаг хъуыддаг цы у, къуымбил, стыр ӕфтиаг гӕнӕн уыдаид райсын, зӕгъӕм, къуымбилы куыст куы кӕниккам, куы нӕм уаид ахӕм цехтӕ, кӕмӕй бакусой. Раздӕр-иу куыд уыдис, нӕ? Сцагътой ӕмӕ дзы-иу алыхуызон хъӕццултӕ, гобӕттӕ кодтой, суанг ма уӕлӕдарӕс дӕр. Уӕлӕдарӕс дӕр, уыд? Ныртӕккӕ дӕр мын афтӕ куы акӕсӕм, уӕд фӕсарӕйнаг бӕстӕты зонынц къуымбилӕй архайын ӕмӕ дзы диссаджы зынаргъ дзаумӕттӕ саразынц. Махмӕ ахӕм фадат нӕй скӕнӕн, ахӕм цех саразӕн нӕй. Хъыгагӕн, Уыцы хъуыддаг нӕм тынг къуылымпыгонд ӕрцыди, ӕмӕ нӕ зоны ахӕм хӕдзарӕдты уалдзӕджы сӕ фос сӕлвынынц ӕмӕ сӕ нывӕрынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд исты ӕлхӕнӕг фӕуӕд, кӕд сӕ искуыдӕм аласиккой. Ӕмӕ чидӕртӕ баззайынц ӕмӕ сӕ калгӕ дӕр акӕнынц, ахӕм рӕстӕджытӕ дӕр уыдис. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй Невинкӕйы, дам, иу фыййау йӕхӕдӕг Калмыкийы куыста фыййауӕй, Ӕмӕ ёй райста иу цех, уым дынджыр редзы ис завод, къуымбил Къуымбилы куыст кӕнӕн. Ӕмӕ ёй райста ӕмӕ сӕм иу цех сарӕзта ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ уырдӕм ласын байдайдзысты ӕмӕ кӕд уыцы куыст дӕр фӕрӕвдздӕр уа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фосдарӕг адӕмӕн стыр пайда хӕсдзӕн. Уый тыххӕй ма фос тынгдӕр уый тыххӕй дардтой ӕмӕ къуымбил райсой, уый тыххӕй ӕмӕ къуымбилӕн аргъ уыди, йӕ фосы фысы дзидзайы кадджындӕр уыди ӕмӕ стӕй ӕфтиагдӕр уыди. Ӕмӕ дзы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдис, куы кодтой. Уӕдӕ нӕ республикӕйы ацы куыст парахат кӕны, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕндӕр бӕстӕм, ӕндӕр горӕттӕм ласыны бӕсты хорз уаид, ам нӕхимӕ куы разынид ахӕм амалхъом адӕймаг ӕмӕ йе вӕрӕнтӕ ахӕм цех саразынмӕ куы бахӕссид. Ёс хъуыддагыл куы бакусиккой хъӕууонхӕдзарады министрад дӕр, гыццыл ёсыздӕм ӕргом куы аздахид, уӕд дзы исты хъуыддаг сырӕзид. Мӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ацы передачӕйӕ спайда кӕнынмӕ сын зӕгъын, ёс хъуыддагыл чи бакуса цӕрӕнбон бирӕ, бирӕ кусӕг адӕмӕн сӕ къух фӕрог кӕндзысты, стӕй сын хорз фӕрӕзтӕ сараздзысты, цӕмӕй ӕфтиӕгтӕ ӕрбахауой сӕ куыстӕй. Уӕдӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлы грантмӕ та не ргом аздахын, уый тыххӕй ма бирӕ хъуыддӕгтӕн грант вӕййы пайда, чи зоны, ӕмӕ ацы хъуыды дӕр царды рацӕудзӕнис. Бузныг дын. Арфӕйаг ут, цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Ӕцӕгӕйдӕр фысыдзугӕй нӕ рагфыдӕлтӕ бинонты дардтой. Иуӕй сӕ дзидза, иннӕмӕй та йӕ къуымбил, ӕмӕ дзы цы нӕ дзаума арӕзтой. Уӕдӕ цымӕ ныры заманы та къуымбилӕй цавӕр дзаумӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй радзурдзӕн нын Ӕлборты Алисӕ. Бузныг, Лада. Лыстӕг фосы къуымбил ӕмӕ царм ирон адӕмы кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй хъуыдысты. Кодтой дзы алыхуызон мигӕнӕнтӕ, хуыдтой хъӕццултӕ, базтӕ ӕмӕ гобӕттӕ. Хӕдзары пайда уыдысты алкӕддӕр, уыдысты хъарм, ӕнцондарӕн. Буарӕн пайда кӕй сты, уый тыххӕй бирӕтӕ зонынц. Уӕдӕ сӕ дарӕн дӕр дӕргъвӕтин рӕстӕг ис. Уӕвгӕ, ацы хъуыды бирӕтӕм дызӕрдыггаг фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ къуымбилӕй конд дзаумӕттӕ канд иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры фаг не свӕййынц. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн, лыстӕг фосы къуымбилӕй ма цы саразӕн ис, уый тыххӕй. Хъазӕнтӕ. Ӕрмдӕснытӕ къуымбилӕй аразынц алыхуызон хъазӕнтӕ. Арӕх сӕ саив кӕнынц нӕзы бӕлӕстӕ, кӕнӕ вӕййынц хуымӕтӕгдӕртӕ, сывӕллӕттӕ кӕмӕй фӕхъазынц, ахӕмтӕ. Уый тыххӕй къуымбил ныннӕмынц судзинӕй, ӕмӕ йын ахӕм хуызы сабыргай сырды кӕнӕ адӕймаджы хуыз раттынц. Фӕлындӕнтӕ. Хус ӕмӕ хуылыдз ныннӕмыны техникӕйы фӕрцы та саразӕн ис алыхуызон фӕлындӕнтӕ, хъуссӕджытӕ, кулонтӕ ӕмӕ брошкӕтӕ. Зӕгъӕм, фӕрдгуытӕ саразынӕн бахъӕудзӕнис хуызджын къуымбил, фидар бӕттӕн, сапондон, сӕрмагонд судзинтӕ ӕмӕ хисӕрфӕн. Фыццаджыдӕр къуымбилӕй саразын хъӕуы фӕрдгуытӕ, цас уӕ бахъӕудзӕн, уыйас. Дарддӕр сӕ бапырх кӕнын хъӕудзӕн сапондонӕй, цӕмӕй фӕхъӕбӕрдӕр уой. Уый фӕстӕ судзины уӕ бӕттӕн аласут ӕмӕ йыл фӕрдгуытӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ ныххал кӕнут. Йӕ кӕрӕттыл та йын бафидар кӕнын ӕмбӕлы сӕрмагонд гуыдыртӕ. Ахӕм фӕлындӕнтӕн уӕлдай аргъ кӕнынц ӕрмӕст ӕрдзон ӕрмӕджытӕй конд хъуымацӕй хуыд дзаумӕттӕ чи дары, уыдон. Къуымбилӕй конд нывтӕ. Ныв кӕнын чи уарзы, уыдонӕн къуымбилӕй сӕ бон саразӕн у нывтӕ дӕр. Цӕмӕй рауайа, уый тыххӕй бахъӕудзӕн къуымбил, сӕрмагонд судзинтӕ, сапоны донпырхгӕнӕн, четӕн, сӕрдзӕвӕнтӕ, сазм, фӕтӕн цъылинаг ӕмӕ аразӕн степлер. Фыццаджыдӕр райсын ӕмбӕлы четӕн. Уый фӕстӕ сӕрдзӕвӕнтӕй сбӕлвырд кӕнын хъӕуы нывы арӕнтӕ. Дарддӕр та кусын бахъӕудзӕн къуымбил ӕмӕ судзинтӕй. Къуымбил хъӕуы четӕныл байтауын ӕмӕ йӕ судзинӕй арӕх нӕмын. Афтӕмӕй нывӕн рауайынц йӕ хъӕугӕ элементтӕ. Къуымбилӕй конд нывтӕ аразыны техникӕимӕ нӕ базонгӕ кодта австриаг философ ӕмӕ ахуыргӕнӕг Рудольф Штейнер дыууынӕм ӕнусы райдианы. Куыд снысан кодта, афтӕмӕй техникӕ психологон ӕгъдауӕй хорз ахады адӕймагыл. Къамтӕн агъуд. Къуымбилӕй саразӕн ис хызынтӕ ӕмӕ къамтӕ ӕвӕрынӕн агъудтӕ дӕр. Уый тыххӕй бахъӕудзӕн алыхуызты къуымбилтӕ, хъӕбӕр гӕххӕтт, тӕбӕгъ, хуызджын хъуымац, сапоны донпырхгӕнӕн ӕмӕ судзинтӕ. Тӕбӕгъыл байтаут хуызджын хъуымац, уый фӕстӕ йын йӕ уӕлӕ ӕрӕвӕрут уӕ къамты асгӕххӕтт ӕмӕ йӕ къуымбилӕй ӕрӕмбырзут цъаргай. Цӕмӕй къуымбил кӕрӕдзийыл дзӕбӕх хӕца, уый тыххӕй уӕ бон у сапондонӕй бапырх кӕнын. Уый фӕстӕ йӕ разилут ӕмӕ йын йӕ иннӕ фарсыл дӕр саразут уыдӕттӕ. Уӕ бон ма у агъудӕн фӕлындӕн дӕр саразын ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сасмӕй баиу кӕнын. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Нӕ равдысты кӕронбӕттӕн ма нӕ фӕнды ӕрмысын иу зындгонд зӕхкусӕг, социалистон фӕллойы хъӕбатыр Алӕгаты Темырби. Дыууын ӕвдӕм мартъи йӕ райгуырды боныл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Ивгъуыд ӕнусы ӕмбисы нартхоры куыст кӕнын сси хицауад ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты сӕйрагдӕр темӕтӕй иу. Уӕд бӕстӕйы сӕргъы лӕууыд Никита Хрущев. Йӕ сидт уыд ахӕм: дзидза, ӕхсыр ӕмӕ царв уадзыны хъуыддаджы Америкӕйы баййафын ӕмӕ йӕ разӕй фӕуын. Идейӕ домдта бирӕ азты тыхархайд, комплексон ахаст ӕмӕ бӕстон рацарӕзтытӕ. Хрущев йӕ нысан сӕххӕст кӕнынмӕ хъавыд нартхоры хуымты фӕрцы, йӕ пайдайыл ын дызӕрдыг ничи кодта. Фӕлӕ Айовӕйы штаты климатон уавӕртӕ бынӕттон хъуццытыл хӕрзмӕ ахадыдтой. Советон Цӕдисӕн уымӕй йӕ бон раппӕлын нӕ уыд. Хицауады уынаффӕ та ӕххӕст кӕнын хъуыд. Раззагдӕртӕ йӕм бавнӕлдтой Цӕгат Ирыстоны дӕр ахадгӕ куыст кӕй кодта, уый тыххӕй Алӕгаты Темырбийӕн 1966 азы радтой фӕллойы хъӕбатыр ном. Алӕгайы фырт цалдӕр хатты ӕвзӕрст ӕрцыд республикӕйы Сӕйраг Советы депутатӕй дӕр. Уыди Францы, Турчы, Польшӕйы, Болгарийы, Венгрийы ӕмӕ туристы хуызы нӕ. Абон йӕ балц схуыдтаиккой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, зӕгъгӕ. Ахӕм зӕрдӕргъӕвд зӕхкусджыты фӕллойӕ фидыдта адӕмы цард. Махӕн та ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.